decay. Ngafunwa ngaba ngangicelanga, ngafunyanwa ngaba ngangifunanga, ngathi ngibhekeni kuso isizwe esingabizwanga ngagama lami. Ngizelulile izandla zami usuku lonke kubantu abahlubukayo, abahamba ngendlela engenhle nangokwemicabango yabo, abantu abangithukuthelisa ebusweni bami njalo, behlabela ezivandeni, beshisa impepho phezu kwezitini. John verses 53 to 55. Kusukela kulolo suku eba ukuba ngakho Jesu kabuyange esahamba obala phakathi kwabaJuda, kepha wemuka lapho waya ezweni eliseduze nehlane emzini othiwa iEfrayimi, wahlala khona nabafundi bakhe. 55. La seliseduze iPhasika labaJuda, abaningi abavela emaphandleni bakhuphukela eJerusalema ngaphambi kwePhasika ukuba bazihlambulule. Ngakho bamfuna uJesu bexoxa bemi ethempelini bethi, nithini na? Akayikuza nempela emkhosini na? Abaphristi abakhulu nabaFarisi babekhiphe umyalo wokuthi uma kukhona owaziyo lapho ekhona ababikele ukuze bambambe. Babesuke endaweni ezahlukene, bakhuphukela eJerusalema ngenkonzo yePhasika. Bafike etempileni, bambheka, abamtholanga. Fihla Nkosi ubuso bakho ezonweni zami, ucishe zonke izikhohlakalo zami. Ngalomzuzu ngifanele ukuphatha into zakho ezingcwele. Bazamkela abantwana bakho, bathokoze ngaso. ngoKristu inkosi kuze bephakade. Amen. Uthi uManzimande xa isindulula enkomfeni eMonti ngoSeptember onyaka ophelile, mawisili hambani uma nifika ezithilini zenu, uma nifika emaseketini wenu, uma nifika kumasebe yo societies, yenzani konke okusemandleni to awaken the prophetic agency and agency, reviving the Church of Christ. Awaken the prophetic agency and agency, reviving the Church of Christ. Kulo Phezukomkhono uba kuyabhaleka, ngicela uxhome apha ebhodini. Izimpawu zebandla elivuselelekile. Izimpawu, the profile of a revived church, the profile of a revived people, the profile of a revived person is in power.
Zomuntu ovuselelekile ngoba ephuma kwi-society evuselelekile, ngoba ephile eseketini evuselelekile. Athi xa ekhuluma akhuluma into evuselelayo. Uthi umfundisi uBoyce wayesekuba ngupresident wabashumayeli, general president wabashumayeli kule connection, eqhube enye inkonzo kwesisithili kwi-convention yabashumayeli. Sibalisela ibali mkazi, uthi ngama-1940s in England kwakukhona Professor Thile owayeyiprofessor yezifundo ze-theology in one of the universities in England. Ngamini Thile wathatha abafundi be-theology into a field trip, an excursion. Ehamba ebakhombisa indawo ezinomlando ngenkonzo yobuKristu. Basungeza bebheka lezo ndawo that have some significance on the building of faith yabantu abakholwayo. Uthi gama lalo professor usinama uthi kwakunguprofessor ORR. Bathi xa sebehamba bejikeleza wakhumbula uprofessor ukuthi kukho esasizingi, kukho la mission ebizwa nge-Epworth Rectory, okwakuyindawo apho umfundisi uJohn Wesley wayehlala khona. Rhamente enhle yokumkhonza uThixo. Khamela uthi umfundisi uBoyce le rectory yase-Epworth was not like our modern menses or mission houses, ezine-bedroom ezintathu, ezine-living room ezimbini, ezine-television zonke ikamera, ezine-air conditioner yonke indawo. No, it was just a 3-room house. Apha phansi you had your kitchen and a study room, and there was an upward room which was a bedroom kaJohn Wesley. Abathatha uprofessor wabesa kwi-rectory yase-Epworth. Babehla ebhasini uhamba phambili uprofessor. The profile of a revived church. Ngene nabe-kitchen uprofessor amenza sesinki athi uJohn Wesley ebengenayo i-inventory enezitya neekomityi ezininzi. Ebemapha kule sinki xa ihlamba ikomityi yakhe xa iqhela ukuphuza ithile. Ebema kule sinki xa ihlamba isitya sakhe nesipuni sakhe. Ebezibelapha amehuma ngasesitofu balandela abafundi athi uJohn Wesley ebema kwesi sitofu alungisa ukudla kwakhe kwasekuseni, okwasemini nokwantambama. Babuka abafundi kwikhishi elincane likaJohn Wesley. Bathi xa sebegqibile abafake isitandi
But the letters, that is only big enough for a hymn and a Bible and a study book. I'm not computer. I'm not laptop. Kulapa, kuchopo, etokubafundi bakhe. Ati kulapa, lo mhlekazi, ebethanda zakho, he prayed here. He prayed and prepared sermons for revival in England. He sat here, behlala, lo mzalwane, ekhulekela imvusele yaseNgilandi. Abakhombise kwishelf ama-notes kaJohn Wesley. Abakhombise ama-commentaries kaJohn Wesley. Uthi umfundisi uPrice, abafundi njengoba incwadi zikwishelf bebephulula the spine of their own books. Benothandaza uthi ingadi ezizinto ezikulama-commentary zingehla ngengalo yami zingene enhliziyweni ukwenzela ukuba nami ndibe ngomnye wabazawuzisa imvusela. But xa beqeda kwi-study sikaJohn Wesley akhupha kamastepisi eplanga uprofesa balandela abafundi. Uthi xa ebalisa isinama le ndaba uthi, and then the students mqwathi they filed around umbhede kaJohn Wesley bawuzungeza lo mbhede bema becwaka. Wathi uprofesa ebethi Kristu ebuya ekhathele kukugibela ihashi kulapha ebelala khona. Kulapha ebelala khona bema bathula bathi twaka. Emva kwethutyana behle uthi umfundisi uBoyce kuthatha sebephu umfundi wokugcina amehlo akhe antsho phansi eduze kombhede kaJohn Wesley. Wema lo mfundi wathi kuprofesa, ndibona icarpet idlekile. Kukhona indawo ezimbini apha icarpet idleke khona. Ndicela ukubuza profesa, bekwenzeka ntoni apha? Uthi uprofesa every morning for as long as he could, John Wesley planted his knees kule ndawo icarpet idleke kuyo, ebubula kuThixo esithi yehla Thixo wehlisa imvuselelo. Behla abafundi bangene ebhasini. Uthi usinama weme ebhasini uprofesa wakhawunta abafundi bakhe. Amen. Baqaphela baba kukhona umfundi ongekho. Uthi usinama wabuya uprof wangena ekitchen akamthola wayestadi akamthola wakhuphuka wayekugumbini okulala wathi ka eqhamuke emnyango walibona ikhanda lomfundi litshone phansi amadolo alo ekulaa ndawo yamadolo kaJohn Wesley enomthandazo esithi do it again, do it again, do it again with me. Ngoba kwakumthandazo kaJohn Wesley zisimvuselelo, izisimvuselelo
sebenzisa mna ekuziseni imvuselelo. Uthi Sinama, where's uprof? Wafika wabamba lo mfundi emahlombe. Wathi kuye, now it's time to go. Waphakama lo mfundi. Ukusukela ngalo mini uBilly Graham lo mfundi stood up and became an evangelist. And you know what? God did it again. Ngisa kuNatal Costa kule mina namhlanje. Andinguye mna uProfessor O. Aningabo nina abafundi base-University yase-England. Kodwa upresiding bishop ikawa yayidinga imvuselelo. Sidinga abantu kuma-society wethu. Sidinga abefundisi. Sidinga omongameli. Sidinga abashumayeli. Sidinga onobhayibhila. Sidinga abavangeli abazawuthi xa bewenza lo msebenzi bathi do it again, but use me. Use me, do it again. Use me. Do it again. Ndisebenzise Nkosi. Ndiyazibuza bazalwane ukuba sonke besinokuphuma and say, Lord, for a revival of your church to happen, use me. If all of us, we were to go out and be used nguThixo as the instruments of bringing a revival, bekuyoba njani? Bekuyoba njani kula society ungena kuyo? Uba ubungasujonga omnye umuntu kodwa uthi Thixo, use me. Kumthandazo wami ukuthi xa ufika emngcwabeni noma kumngcwabo womntu ongamaziyo, xa ubona ithatha abantu abanayo umshumayeli noma ungeyena mshumayeli, stand up and say, Lord, use me. Use me. Azawubhalela umongameli bathi ayingomshumayeli simve shumayeli emngcwabeni kasibani umongameli ndingakunikeza imvume ngoba uyamkeleka kwaThixo. Mabona igebe. Mabona igebe. Ndiyacela ukuba kumanyano lwamadoda nakumanyano lwentombi nakumanyano lomama iwezigeli xa ihlangene masingasolo ukusenza into esiqhelekiyenzi. Kanti the church is dead and the church needs revival. Ukhona uvice kodwa kuvakala uba uphethe intombi ezawuzisa imvuselelo. Ndiyathandaza kulo nyaka uThixo makavuse insizwa neentombi, omama nobaba nabantu abatsha who will raise up their hands and say, here I am, Lord, use me. Use me to bring about the revival in your church. Kulo nyaka sifuna abantu abathi Domnele kukumana ndingena ngecaweni
khona abantu nandiyenga nje usiyadumisa andifuni lutho izinto ziyonakala ebandleni uthi kubeke wena kwelo bandla kodwa umane usitadingi ndifisa abantu abazawuphakamisa izandla xa befika kuma-society namasekethu wabo and say, God, use me, not for uthuku, not for inhlebo, not for ukulimaza abanye abantu, but use me to bring the revival. Makangavuma uThixo okokuba ngo-2024 sibe ngamakholwa angesonto okanye amakholwa epasika kodwa ntsuku zonke zikhathi zonke masibe ngamakholwa athi do it again, and you're doing it, use me. To be different, not different kokokuba uzawubukela abanye abantu phansi, but different because wake wathi uBishop Michael Foster, thina njengamakholwa we carry the aroma of Jesus Christ. Amen. To be different okuba sibe nephunga likaKristu, to be unique, to be set apart, sigcwaliswe ngumoya. Umnqweno wami kulo nyaka ikwangumthandazo wami okokuba xa siphuma apha sisiya kwiinkonzo zethu zamasosayiti namasekethe singatsho ngazweni linye sithi Nkosi ndidalela ubomi obutsha, mandikhanyiselwe nguwe, masibuve ubukho bakho, masikuve useduze nathi, siphe umoya wobufakazi, asixhase, asiqinise, asisize uma siqakwa inhliziyo ethi noku indlela iyazi ibithanda ukungxaxa. Lo mvuselelo Nkosi mayiphindwe apha kuyo. Awaken, Lord, the prophetic agency, an agency. Revive the Church of Christ. Up on the screen, if you are able, take hymn 16. Stand it apart. Zayiqala mamthunu uyithathe emveni koko. Xhoma nje 116. I mean 16. See revival. The Church of Christ. Wazida izinto zonke wena Thixo, wena Thixo,
kwecawa. Makungabikho umuntu ophila kweli hlabathi ongayikwazi ukuthi kukhona uThixo. uThixo owazidala izinto zonke, ezidala yedwa, engasizwa muntu. Xa ifika le mvuselelo, makungabikho muntu ongayikwazi ukuthi ezintaba zimile nje, ziqinile, zisekwe nguThixo. Kulo nyaka makungabikho muntu ongayikwazi ukuthi nalamanzi esiwasela nokukutya esikutyayo, ezi zinto siziphiwe nguye. Ngokufika kwale mvuselelo, makungabikho muntu ongayikwazi ukuthi sizawufika isitha sisikwe phutha, ufika isitha sikwe phutha. The enemy, it's watching you ukuthi uphethe intoni. Xa manje usithi Nkosi ngikhayisa ngawa ndikuntabe kwam, the enemy is watching and it's listening. Uyawuthi ungakaligwini kube khona umntana ohluphayo apha ekhaya, ungakaligwini kube khona umntana obhema intsangu apha ekhaya, ngoba the enemy ifuna ukukuphuca. Loya ngakhayisa ngawa. Uyawuthi usakujabulela ukunyusela emsebenzini kube khona abadonsa ikhabhethi phansi kwakho, ngoba the enemy it's watching. Kodwa ngoba uThixo ufuna sibe nemvuselelo, sithumelele unyanga wakhe. Othe xa ifika abambona nabamva wavakala sithi mna ndinhle, mna ndiyiqiniso, mna ngikuphi, futhi akukho mntu oyakuya kuba ungaphandle kwam. Nkosi, le mvuselelo mayiphindwe, mayiqala phaa kwam. Bazalwana, imvuselelo, the revival, it's an extraordinary work of God through ordinary people of God, in ordinary places of God, by ordinary means of God, with extraordinary results for the glory of God. They pinned imvuselelo ayonto enziwa ngumuntu, ayenziwa ngumfundisi, kunjalo nje oku ayenziwa nguvayisi. Imvuselelo yebandla likaThixo, it's an extraordinary work of God. Through ordinary people of God, in ordinary places of God, by ordinary means of God, with extraordinary results for the glory of God. Imvuselelo ayenziwa ngumuntu ocinga okokuba xa engekho ibandla lizawufa. Othi xa kuphela ithemu yakhe i-leadership adube, angabi salibhade ecaweni.
ahanjelwe ekhaya encewa ngoba ecinga uba imvuselelo izawuza ngaye. Ndifuna ukuthi kule rhamente yasecoastal uma uphuma wena Thixo ufake omnye, Thixo ufake omnye, and umsebenzi kaThixo awuzungenzeki. Listening to i-clip Sikhali uthetha owayesakuba ubishop uTata Mbete. I think it was his 70th birthday. Ethetha nabantu kwagcwele amawusili ke apho. Ethetha nabantu wathetha ngecala. Wathi webazalwane le cawa ayilindi mntu. Le cawa ayilindi mntu. Uba phaya kwi-society nakwisekethe yakho uzawuxova izinto ucinga okokuba le cawa iza kunyamezela, le cawa iza kubeka ecaleni ihambe nabantu abahambayo, iza kuqhuba le cawa. Yabona le cawa ekhona okanye engekho umandindi yaqhuba ngoba icawa kaThixo. And so masingazikhathi bazalwane, masingazikhathi kwi-society zethu, masingazikhathi kwisekethe zethu, masingazikhathi emayeleni zethu. Khoshe ngevoice yakho ucinga uba kuyakuculwa ngoku ungekho, ungagaculwe kwayeni kodwa kuzawuculwa. Le mvuselelo Nkosi mayiqale ngani. Ayibona le mvuselelo mkazi xa uThixo ebamba umprofeti ngesandla wamfaka entini yamathambo. Ayibona le mvuselelo, ayibona le mvuselelo. Ndifuna ukukhumbuzela ibandla le mvuselelo ayixhomekeka ngakuthi, into kaThixo le, into kaThixo. Wamthatha uThixo prophet wamfaka entini yamathambo. Yamthanda lo profeti. He was not as arrogant as sometimes we are. Wathi uThixo kulo profeti, uprofeto angaphila nala mathambo. Akathanga lo profeto. You see mna Thixo mna ndine-master's degree yase-SMMS. Akhangathi lo profeti hayi mna ndine-degree yeyunivesithi. Usike wathi lo profeti kuyaziwena Nkosi, kuyaziwena Nkosi, ngoba imvuselelo ayiyo yamntu, imvuselelo ekaThixo. Yinye into efuneka siyenze, masibeni khona ukwenzela okokuba uThixo ayivuze imvuselelo. Ayikho apha kwiscript sam, kodwa yile nto kuthiwa yi-plus pulpit. KwaHlongwane nguJabu igama lakhe. Unalaa nto ethi o Baba vuso wakho msi libatya igama lakhe. Baba vuso wakho Jazwi kamala Baba vuso wako msebenzi imajazwi kamala
prophetic uyazi wena Thixo. Vuso wakho umsebenzi. Thela umoya wakho. Avuka amathambo. Kubekezwe igama lakho. Lemvuselelo izakwenzeka. When ordinary people, full with the Spirit of God, stand up and preach, stand up and worship, stand up and pray, and participate with Holy Communion. Zakwenzeka lemvuselelo. Muzo David, indodana kaJese, uma ikhuluma ngalemvuselelo kwiHubo 85. Uthi xa selemvuselelo ifikile kuyohlangana uthando nokunyaniseka, kuyohlangana ubulungisa noxolo, bulale ngangubonye. Uthi uma ifika lemvuselelo siyobona ngokuthi ukunyaniseka kugcwale emhlabeni, kanti bona ubulungisa buzawuqwalasela busesibhakabhakeni. Bazalwane, uma ifika lemvuselelo izizwe ezikude ziyakulizwa izwi likaThixo, zibe nobongalo. Xa ifika lemvuselelo sizozazi izono zethu kwanomsindisi ngalo. Xa lifika elilizwe zoyiswa intshaba zethu, umhlaba yogcwaliswa ngalo, nabantwana belilizwe bayotekiswa ngalo. Ziyawuphela nemfazwe, kubuse ukuthula kodwa xa ifika imvuselelo. Xa ifika imvuselelo siyokwazi ukubheka emva, siwabona amanyathelo kaThixo eyilungisa indlela yakho, ekulethela abantu obadingayo ngesikhathi osidingayo endaweni oyidingayo. Xa uThixo eseshayina phambi kwezitha zakho, he bring you the right people in the right time at the right place. Zabafumana abantu obadingayo. Xa ifika ungabafuni, God will bring them to you. And xa sebefika kuwe, you'll know ababazela uThixo. Xa ifika le mvuselelo asisobe sathi xa singene ecaweni sivakalise sithi yiza nawe sesingene. Andithi kaloku uzabe selekhona, sizabikho isidingo sokumbiza. Uyabona ngoku simbiza ngoba singene ecaweni zethu akakho ukhutshwe imisebenzi nentetho zethu. Xa ekhona nenhliziyo zethu azisobe samgulela, nemiphefumulo yethu ayisobe samkhangela ngoba uzabe khona. Xa ifika le mvuselelo kobonakala ukuthi itabernacle kaThixo sebantwini, ngoba lo Thixo kulosoloko efuna ukuziveza phakathi kwabantu bakhe. Yiva xa ethethwe ayisayi uthi kule ncwadi umgaze besifundela yona, uthi even when people did not want me, I was still trying to reveal myself. Abantu bengangifu benimana ngisiveza, ngithi ngilana. Uthi ndizivumele okokuba bandifune bengandifuni. I permitted myself to be sought by those who did not want me. And I kept on saying, I am here. I want to bring revival
ngilana ngifuna uletha imvuselelo. Yolonto ofunda i-Old Testament yophuma ku-New Testament, everything in between, it's God trying to reveal himself. It's God trying to bring about imvuselelo. Jonga ku-Genesis uqala ku-Adam naku-Eve, wabanikeza imiyalelo, wathi awuphuma ngensimbi wafika umtshona, ngoba kaloku the devil umelele nokuthi siyifumane imvuselelo. Bahlafuna iapula kwangena ubumnyama, baba sebumnyameni, kodwa wabuya uThixo uAdam noEve xa sebezele uSeth. uSeth wazala uEnosh. Abantu bakaThixo iBhayibhile mase kuzele uEnosh bakhala kuThixo, uThixo wabeva. Wathi akubeva uThixo wafika uSathane, ngoba kaloku injongo yakhe kukuma phambi kokokuba ingene imvuselelo. Izinto zabaziphi kwangathi uhlulile uSathane, wasuka uThixo wabiza uNowa, wathi Nowa yakha inqanawe ngoba yeza imvula. Ithi iBhayibhile Noah was confused because he has never seen rain before. But out of obedience, he built the ark. Yafika imvula kanti indlela uThixo ebefuna ukusindisa isizwe ngayo. Le nqanawa yabasindisa abantu bakaThixo. Wabuya uSathane wazomeleza waziqinisa inhliziyo zabantu, kwangathi uSathane uyahlula. Wasuka uThixo waya kumathafa aseKuri, wafumana ikheko uThera, ninonyana uAbraham. Ithi iBhayibhile wathi uThixo kuAbraham, phuma ezweni lakho wena naphakathi kwabantu bakho, ngoba ngawe ndizawuzenzela isizwe. Walitshintsha igama lakhe, wayitshintsha indlela yakhe, wamnika umyalelo omtsha. Ngo-Abraham kwazalwa isizwe sakwaSirayeli, wasibumba uThixo. uThixo soloko efuna ukusiveza, uThixo soloko efuna ukwenza imvuselelo. Wangena uSathane phakathi kwabantu bakaThixo esenze isivumelwano nabo. Ithi iBhayibhile yami emveni koko for 400 years abantwana bakaThixo were exiled in Egypt and there was no hope. Kwangathi uhluliwe uThixo. Wabuya uThixo wabona uMoses, wathi Moses, ndiyakuvuza, iyakufara uthi makakhulule abantu abami ukuthi bayongikhonza entlamba. Ithi iBhayibhile uThixo wayikhambisa inhliziyo kaFaro, wabakhulula abantwana bakaSirayeli. For 40 years bahambe entlamba, ngoba uThixo afuna ukulungisa inhliziyo yabo. Ekupheleni ka-40 years bafike eKanani, ngelishwa bafumana amakanana ekhonza izithixo. Bamyeka uThixo bakhonza izithixo zaseKanani, kwangathi uhluliwe uThixo. Ithi iBhayibhile kwincwadi yabahluleli umgca wokugqibela uthi umuntu ebezenzela uNomathanda esifitsini South Africa. Good is no longer good. Every good is bad, and every bad is good.
South Africa, as other people were enjoying Christmas, at Chatsworth, a man carried a hammer and hammer his wife to death. Umntu zenzela noma yini afuna ukuyenza. Ngela xesha amasirayeli eKhanani itsho incwadi abahluleli. Kunjalo nase-South Africa. Women no longer walk freely in their communities because a man is a culprit. Ilona lo zenzela uNomathanda. Look at Parliament. No respect, no decorum. Ilona lo thetha nomdala ngendlela afuna ngayo. Nomdala uthetha nomncane ngendlela afuna ngayo. Ilona lo uzenzela into ayifunayo. Look at your society. Inhlonipho ayisekho. Takukhona inyakathathu, kukhona i-leaders meeting, khona abantu ababhunga before the meeting ukuzochitha umhlangano. Look at our places. Look at our homes. Ithi incwadi yabagwebi ilona lo zenzela intando yakhe. Sasisenkomfeni mkazi. And this is nothing against amalungelo abantu. It's nothing. And I did not say that. Conference as a Cape Town said so. So a resolution yange is a number delegate as a Botswana. No. Is a number delegate of one of the districts in South Africa. And the resolution goes, we as the members of the Wesley Gate wish to put before conference to affirm and approve that it is okay for males To wear skirts when they go to the organization. We put before conference to approve and affirm ukuthi kulungile ukuthi abafana bagqoka amabhlukwe namablazer xa eva kumlungela ubagqoka isiketi makasigqoke. Inkomfa yaseKapa kwaphakama idelegate yaseBotswana yathi mani bantu base-South Africa sanusibhanqa ezweni lakwethu ayizukwenzeka loo nto. Ningazinxiba izikete magate ase-South Africa abangabafana not in Botswana. Izinto ziphithe xa uhamba straight awufuki. Xa uhamba ikhantya lijonge phantsi uqhwatyela izandla. For you to be a celebrity funeka udume ngento ezingadumisiyo. Ngoba xa wenza okulungileyo abantu bayakuzonda. And from Old Testament to New Testament, we find God trying to reveal himself. Ithi iBhayibhile xa ivala incwadi yabahluleli, for 100 years there was silence. Senza ugqiba mkazi. Kwathuleka kwathi cwaka. Kwangathi uhluliwe uSathane. After 100 years of silence, the curtains opened and Jesus stepped into the stage. Wathi xa ifika uYesu wavakala esithi obone mna ubone ubaba. Ngoba mna nobaba simunye. Yayakho nto yawo yakubaba ngaphandle kwam. USathane ukusukela ngaloo mini walahlekelwa ngamaqhinga. Ngoba kaloku lo nguye lo khazwa nguJohane. Xa esithi
ulizwi wayekade noThixo, ulizwi wayenguThixo, ulizwi wayekunye noThixo, ehleli noThixo. Ekuqaleke izinto zingakadalwa, ulizwi wayesoloko ekhona. Akukho okudaliweyo okungadalwanga ngulizwi. Ulizwi waba ngumntu, wahlala phakathi kwabantu, sabubona ubukhulu bakhe, abunikwe nguyise. Sambone eza, sambone efundisa, sambone ephilisa, sambona etshela abantu esithi phendukani ngoba umbuso wezulu usondele. Nansi lemvuselelo iza no-Emmanuel, uNkulunkulu nathi. Nansi lemvuselelo iza noMesiya. Nansi lemvuselelo ovakala evusa abafileyo, ewondla abalambileyo, ethuthuzela abalimeleyo. Mve umdumisi, xa idumisa ngayo sembonile, uthi intandazo ngentandazo, zohlokoma ngenxa yakhe, zonyuka indumiso, zibe sisesaba sakhe. Koqhunyiswa amadidi, koqhoba igama lakhe, boluncoma uthando lwakhe. Ngazo iinkomo ezimnandi, zithi zonke iilwimi zabo zitsholoze okumandi. Kovakala amazwi entsana, zihlokoma kwangesandi. Athi nomdumisi kozaliswa intsikelelo, apho uYesu elawulayo, amakhonkco akhulule, awamakhamandela aphumzwe odiniweyo, eneliswe osweleyo. So as the reviving church unfolds, we need to be warned. People do not come to church to see us. I'm aware mfundisi sangu. Aba bantu abalapha bazanga kumfundisi uMandini. Uba usekum hard luck. Hard luck. Aba bantu abaza befundisi. Umongameli, when people attend your services, they're not coming to you. They're coming to see Christ. They want to hear Christ. They want to hear God through Christ. Drama must pay in my society. Drama must pay in my society. Abantu bakathixo abezanga kuthi bashumayeli. Bafuna ukuvuthixo ngathi. Sekubabisa mabali elangisa. Enganokuba sixelela abantu ngoKristu. Amen. Siyekubalisa amaqhubu endawo esihleli kuzo. Siyekuphindisela eqondeni abantu abezanga kuthi baze ngoKristu. People want to hear and see Jesus. He's the one who sets people free. He's the one who gives back dignity. He's the one who breaks chains of people's lives. He's the one who opened blinded eyes. He's the one who opened deaf ears. He's the one who's able to change the trajectory of your entire family. He saved my grandmother. He saved my grandmother. And then he saved my mother. And then he saved my grandfather.
abantu xa bezekawe abafuna ukubona thina. He did it in my family. He brought a revival in my family. I am sure he can bring it kwifamily yakho. Ndiyacela xa nisuka apha kule njikalanga makube yilona lo ati do it again. Do it again. Do it again. Ndiyacela xa sithandaza khumbula uYesu uthe xa isuka eJerusalem wangena etempileni basokonga ukumbulala waphuma. Uthe sadawuphuma sibalisele uJohane endelibaliza emveni kokuvuswa kukaLazarus. Uthe xa sadawuphuma etempileni ngoba eve abafarisi besithi bafuna ukumbulala wanyena wayishiya itempile. Sizawuthandaza. Wanyena wayishiya itempile. Uthi uJohane kwasuka abantu kwamanye amazwe besiya etempileni befuna ukubona uYesu. Sibalisela ngoJohane bafika etempileni akakho uYesu. Bafika abantu etempileni bafuna ukubona uYesu. Itebhayibhela bathi xa bengamboni bacinga okokuba khona indawo ayekuyo babuza abantu uphi na uYesu. Baphendula kwathi akakho uYesu. And that's the question. Mantule ndisibuza ngayo mbuzayo kanjani uYesu akakho njani etempileni ngoba kusendlini kaYehova. Kaloku apho simfuma nakho akakho njani. Ndifuna sihlolisise kwezinye icawa apha esithilini uYesu akekho etempileni. Soloko ndaba ligosa. Jesus cannot rise and be seen because I want to be seen. So kuvakalela mizwi kukhala isami isithathu kwenziwe yami intando uJesu yaphuma kulo society. The minute kukhona umuntu ovalile emnyango uYesu akayibangi inkonzo yakhe ngoba uyazi awunawo amandla ukujika impilo zakho. Uyaphuma. Makungabi kwesifunda lapho iqhawa ewe kuyacuma. Oh, God has blessed us with the gift of singing. Kuyacula kwesifunda kodwa maye kanti ukucula kwethu utoweza kuba unobhala wenkomfa umfundisi Nyobone uthi amawisile ahlupha ngento enye. They love the church but they hate the owner of the church. Bayithanda icawa amawisile into abangamfuniyo ngumnikazi wecawa. Makungabi kwisociety yakho apho uligosa khona. Makungabi kwiklasi yakho apho ungumkhokeli khona. Aphuma uYesu. Bafika abantu bafika kutana samna ndimendenzi sasiso ndimendithatha umnikelo ndimendamkela bafikayo
bayifika kuloko uYesu yaphuma yomini yakho athi mandibayeke bayenze lento awuthi bawugqiba ndingene ndithi weninga nonke nesintwayo. Bomongameli, thank you very much for your creativity. Thank you very much. Thank you very much for dreaming out of the box. But let me plead with you. Amen. When people come to our churches, they're not coming for the programs we establish. They're not coming for our program. All they want is to see Jesus. And if your programs have got nothing to do to show and reveal Jesus, Jesus lives. He leaves you with your church, with a beautiful loud system, with a beautiful cross that shines. Empty cross, and Jesus is standing outside because there's an individual. Kukho abantu laba abamcishayo uYesu. Umcisha njani uYesu? Ngokungafuni ukuyawuxolisa kulamntu omogileyo. Uthi xa uyinxiba iuniform yakho uthi I don't owe anybody anything. Ndayibhatalela le uniform. You are extinguishing Christ. When you do that, but when you stand up and say, go 2024, ndiyaya kulaa mntu endamphatha kakubi. Ngoba inhliziyo ithi noma indlela iyazi. And so I'm pleading with amawisila lesifunda. Be an instrument ezandleni kaKristu. Suvumela uSathane akusebenzise ukuqisha. Ungamsusi kuthi ungamsusi up their hands for 2024 and say for the revival to begin, use me. Khumbula ukuthi xa uYesu ekusebenzisa abantu bazawukhuluma. Focus. Ngoba awenzile lutho. Wenzela uKristu. Anibusise uNkulunkulu ku-2024. Kudede ubumnyama kuvele ukukhanya. Ubexhose ubehele. Iphile isekete, iphile isociety, baphile abantu. Kukhanya. Akuzukwenzeka ngomlingo. Kuzawenzeka ukuthi sivule inhliziyo zethu. Umoya kaNkulunkulu ungene kuthi. Egameni likaYise. Nelendoda. Nelikamoya oyingcwele. Amen. Umama ukhubisa ukhona. Mamkhubisa ukhona mama. Ukhona mamkhubisa.